Bip test generalnie polega na tym, że mamy odcinek 20-metrowy i zawodnik pomiędzy poszczególnymi bipami, pomiędzy poszczególnymi dźwiękami ma dobiec od stożka do stożka. No i tak naprawdę tyle. Zawraca, biegnie kolejny raz, kolejny. Kiedy test się kończy? Test kończy się wtedy, kiedy zawodnik 2 razy nie dobiegnie, 2 razy z rzędu nawet można powiedzieć, nie dobiegnie do, ja tak przynajmniej pracuję, że 2 razy z rzędu nie dobiegnie do określonego punktu. Jak organizować ten test? Szczerze mówiąc, ze względu na dużą liczbę zawodników, którą muszę przetestować, ja zwykle organizuję go w ten sposób, że organizuję go na 3 grupy. Dlaczego? No dlatego, że jest to po prostu prostsze do zrobienia. Czasami mam 40, czasami mam 50 zawodników. Ja mógłbym oczywiście nagrywać, bo to też jest wyjście i na podstawie nagrań później oceniać, kto gdzie dobiegł. Spoko, być może na to przejdę, być może to będzie bardziej efektywne czasowo. Natomiast ze względu na to, że dla części z tych zawodników ten test był nowy, test był pierwszy raz, chciałem też, żeby lepiej oni go zrozumieli, to stosowałem taką formułę, kiedy jedna grupa biega, a na każdym ze stożków jeden biegający ma tak naprawdę swoją parę osób, które sygnalizują podniesieniem ręki, krzyknięciem nazwiska, drugie niedobiegnięcie. Oczywiście pierwsze niedobiegnięcie sygnalizują zawodnikowi. Czasami jest tak, że zawodnik się zawiesi, nie dobiegnie do stożka. No nie jest to powód, żeby go wyrzucać. Jeżeli on jest w stanie dobiec i jeszcze nadrobić odległość, no to znaczy, że wcale ta jego wytrzymałość nie była za słaba, tylko że po prostu troszeczkę mu się pod kopułą coś zwiesiło i że najzwyczajniej w świecie był w stanie to nadrobić.